Bialah nenek manangih sajo, dek tabayang ketek bangga satiok sajo. Isuak kakek kambang kawin jo jando kayo, nenek agiah kado sabungkuih aia mato. Danga dek Dek Rosa, koi jaleh-jaleh. Kalau dek Bengke Hasan, banyak kagunonyo. Awak tahu Bang Hasan, inyo punyo bengke. Sakurang-kurangnyo mangganti oli oto. Oi, nan ma bana, nan bapasizu, dek dame nan suruahlah nyo basalam jo ambo. Batanyo di arah dame nan ka magiah gantuang, oi, bara ka lamo Pasisulan ka anangko. Oi, dek Pasisul, tolong anak pasalam jo ambo. Kok lai tak barubah hati cinta. Alhamdulillah. Itu loh Pasisul tu. Nah. Yo, heran mati. Majadi apo Pasisul basalam tabuko. Bako yang lawi barubah sakali roman tu. Mari baca. Tarimo kasih banyak-banyak Bapak Zizul. Asa bana angek tangan Bapak malam. Angek deh. Tapi apa nak bisa yo? Dari Pakiah Marapi Sayo, mambatua sabanta ko dulu. Mancaliak Bapak Sizul basalam jo Amai Andi, mancaliak kami ka Yang Lauik tu, raso nangih nampak di kami. Ayo, yo, Pak Yang Lauik, paninau sakali yo mato, Pak. Jadi, jadi. Nan pintak babari kandak balakukan. Nah, cuma nan dulu kito dulukan Yang Lauik. Walaupun dakek Amai Andi ndak bisa Tuanku Nuriah tu, nan dulu kito dulukan. Sabana angek tangannyo Bapak Zizul, jangan dek dapati Marapi Sayo. Apa dari Pak RT? Oh, dari Pak RT, bapasan pulo ka Pak Sizul, biko Pak Sizul, baundang basalam jo Amai Andi bagian. Nanti Yang Lauik ko tak dipikia, agak kasi jelantang Yang Lauik. Basalam undang buliah beko. Sabana angek, kek ka basalaman Bapak Sizul. Nan salaman kek kambang, baa pulo rasonyo. Caliak Yang Lauik. Kato bajawek, kok basalam Bapak si Zul, basalamlah Dayang Lauik, iyo kok basalam lo jo Ama Yanti, salam ciek mah. Bialah kok alun tibo ari rayo, salamat ari rayo jo. Oh. Taliek Bapak si Zul basalam, lai taniaik tu di Pak Polisi nak basalam, cuma nak jawab sajo ka muko. Taliek Bapak si Zul basalam, nan Pak Polisi lai baniaik lo nak basalam ka muko. Tapi walaupun polisi bana lah awak, iyo ndak talok jo basalam jo Ama Yanti ka muko. Apo panjang 10 lai? Bakandaklah Bunda Menan samo dibari, padialah jauah asa lai tambah. Kok nyampang namuah pulo basalam jo Bapak Polisi. Oi, buliah kini dek kaki tambah pulo nan tampak. Oi, Pak Polisi, tibolah basalam pulo. Lai ko angek pulo tangannyo. Itu. Iyo, samantaro Pak Polisi ka basalam pulo jo Yanti. Ndak jan takuik pulo kandak dari Tianto, aturan buleh pulo dari lai. Kandak Tianto, ndak jan takuik pulo. Batanyo pulo ka Ama Yanti, lai namuah Ama Yanti manarimo salam Pak Polisi. Ndak jaleh salamnyo dulu, nah, iko Pak Polisi nyo tarimo. Tapi ndak sudah itu naiak buliah. Ndak jan takuik pulo kandak, di salah itu aja tu. Namuah bana dami nan nenek basalam jo Pak Polisi. Lai ko indak inyo mambaok pistol malampuang. Adi jadi Pak Polisi, kita bawa pistol. Kok nyampang denai, kanai tembak malam kini. Kareko baaman diri, oi anak ambo. Apa? Di pada 10 lagu itu. Nampak masalah? Boleh, boleh. Dah, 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 dah. Oh. Dari Tianto, tambah 10 lai. Caliak pandang-pandang dek Ama Yanti, nan ka muko sabanta ko kan dah bara-bara beda jo yang lauik tu kan. 10, 10,5, Pak. Pak Polisi, yang lauik lah basalam ka muko, tapi tak sarupo salam Bapak si Zul malam ko. Iyo samo dek yang lauik salam ari rayo tu. Oi, dek Pak Polisi, pistol lai nyo bawo, namun pilurunyo, oi, indak ado. Oi, Pak Polisi, elok ulang baliak basalam. Atau sirok-sirok darah ambo kok sakali sajo. Oi, Pak Polisi. Pak Polisi kembali baliak. Iyo, baulang basalam baliak. Iyo. Alah. Baulang basalam baliak. Biko ni, itu angin tangan itu berdua. Lah duo kali. Oh, betul tak, Pak RT? Dari Pak RT jo bakiasan, bapasan pulo ka Pak Polisi. Ndak mau banyak kali basalam, salam angek sajo, basalam tempel malah. Ari marayo bagai. Itu pasan yang teriti. Lah duo kali Pak Polisi basalam ka muko. pulo tu dah. Kandak agiah tu, nan samo buliah pulo kandak. Pasan denai Kakak Yanti, kalau basalam jo pulisi, ado caronyo. Adi madi ma urang basalam jo pak pulisi, tantunyo kito nan maagiah isinyo. Ah, itu yang boleh. Kita baliak, baliak. Jadi, Yanti tu bagi isinyo tu. Iyo, iyo, iyo. Ada jabatan tu, ya. Alhamdulillah, ada Yanti tu. Papanjang 10 lai, dipapanjang lai buliah nah. Masuak kaji buliah sabanta ka mah. Yo. Yo kan? Yo, yo. Agak ragu denai jo Pak Haji Yanto kini. Oi, dari tadi nyo duduak mangamek. Anan urang bakaja ka pacah manih. Nan Haji Yanto ka tali bulek. Oh, ah, jatuah. Itu pulo ka jatuah. Ah, memang batua tu bulek nah. Bulek ko dukun indak, tapi panakok ko mah. Ah, tu papanjang lah 20 lah tali. Kan bulek. Tapi bulek dulu kecek jatuah, papanjang 20 ribu. Ah, 20 ribu tu bulek. Maha kalau tali bulek ko kiro tu. Kalau tu macam ni, macam 10 aja. Kalau kayangan jantan ko 20 panjang. Iyalah, yang ada si Anggun. Si Anggun, ya. Bakeh Amak Alawi, ai denai bakato, kok bagurau baliak isuak arinyo. Jan baganyi pulang Haji Yanto. Tolonglah dibaok si Anggun Saruaso. Ah, itu pesanan pulo cuma itu boleh. Itu pesanan tu yang lain. Kalau mau tak mau urang suak Anggun Saruaso jan lupo. Ya, dari Beki Hasan, jo Pak RT, tambah pulo lagu dari Koding Panjang, cubo pulo Rosa naiak agak selalu. Untuak apo guno denai dek damikian? Denai anak dendam, anak banyak pulo. Ini tuo uda pasti indak suko. Jadi denai ko jadi pamboyannyo. Eloklah uda cari nan lain. Wai kok jo denai bakcando iko. Alah, jan damikian, raso indak ka mungkin. Mangalah uda bakato sayang juo. Dari Madatuak Sapono, jo rombongan dari Panganak, lagu dipapanjang, Tarikan Rosa. Baulang pantun Rosa sabanta ko baliak dari nan Mestong Baniah, lagu dipapanjang 10. Ah, tolong simak dek bulek pantun Rosa ko, baleh dek bulek. Dari sisi aluih. Simakkan dulu. Ah, tu sudah tu, baleh dek bulek. Tu kandak bana sisi aluih. Nanti bulek-bulek sisi gadang dari ko, kalau indak simak kan. Untuak apo guno denai dek damikian? Denai anak dendam, anak banyak pulo. Bini tuo uda pasti indak suko. Jadi denai ko jadi pamboyannyo. Oh, dari Beki Hasan. Sabalun bulek mambaleh pantun Sarosa ko. Bikin asa manjawek pantun Sarosa sabanta ko dulu. Banyak guno di awak. Jan kecek ndak baguno lah, sarancak iko ndak baguno ko. Banyak guno jo. Tadi kalau sa. Dengan balagu indak basaling. Nan padek nan mangkiasan, nan datuak di malam ko. Tadorong kasiah, karang bukik kanduang. Weh, nan karenai, bakato sayang pulo. Saudara. Alasan. Ah, ko pasan untuak Dawai. Oh, Dawai. Kito bagurau malam kini ko, Dawai. Buliah bakandak lagu, buliah bapanjang lagu, jan lalok sajo. Nah, kalau baitu itu, Dawai, tadi ko kan Ah, dari kiasan, ulang lah pantun Sarosa sabanta ko baliak. Di taraga di Dawai tu. Bagurau ko kito Dawai, buliah bapanjang lagu, buliah bakandak lagu, ndak ko sampai lalok tu. Sampai lalok bantuak itu, talingo kanyang sapokok indak, wah. Kalau Dawai ko, mancaliak urang Salayo ko badendang, batambah sajo sayang. Iyolah, kena banyak lagu, kan? Dari malam jalan tiang, batambah pulo sayang tu sakali lai. Nah, ka Dawai tu. Ko batanyo ka urang Salayo. Kalau lai namuah sayang ka urang Salayo, lai Dawai tu sampai raya kini tu. Apa, RT? Ah, ko pasan bengkiasan pulo ka Rosa. Kalau sayang ka urang Bukik Kanduang, tantu nan bengkiasan ka Bukik Kanduang pai tu. Ndak kamari mancaliak Rosa tu. Tantu sayang ka Rosa tu, Pak. Ini jadi aja tu. Danga dek Dawai, pai di malam ko, ko iyo lai, pai ka sabananyo. Ko iyo sayang ka bengkiasan, ka bakeh ambo. Apo ka bukti nan denai tarimo? Ah, ko den Dawai bana. Babisiak ka Mak Pangulu Balam jo Lantiang. Den Dawai, iyo sabalah sayang bana ka urang Salayo ko. Asal sampai niaik di urang Salayo ko, mati sudah ka baa di Dawai. Duduaklah Dawai, ai di nan tangah. Bialah denai mandendangkannyo. Ai nan denai, Dawai mangaku sayang. Oi, nan buktinyo, ai indak ado. Sabanta, salam jalan tiap. Oh, batananglah, Rosa. Kalau den Dawai ko, magiah ka dalam iko malu Dawai, abih ko diagiah bukti tu mah. Ah, banyak saparapek jo Dawai tu, magiah ka langang namuah. Takana dek bule. Di bule urang nyimak, apo tu nan rosak cako? Ah, baliak si bule lah. Ah, iyo, dapat tahu tu kan. Itu ah. Nama lah sakali baliak lah. Asa ditabaliak kan ciek kan, satangah kan lah tu baliak. Partamo tu lah. Tapi rosak cako ka Bukik Asam. Itu aku nan rosak di dalam bengkel je. Yo, yo, baliak. Tangah detek rosak, koi jaleh-jaleh. Kalau dek bengkel Asan, banyak kagunonyo. Awak tahu Bang Asan, inyo punyo bengkel. Sakurang-kurangnyo mangganti oli oto. Hop, ha. Baulang pantun si bule sabanta ko baliak. Kalau urang mikir tu, nak dapat tiang anu kauli. Apa ni bule? Baliak lah pasan. Pasangan lah. Ah, ya, kalau kecek bule tu guno sarosa. Untuk ganti oli, dia bangsa lah, aku guno. Tadi bule, kita baca, manjalang lagu kita ka lain dulu. Hop. Ah, iyo, waktu itu tu bule, nah, patuah kato bule tu ka masantian tu. Ah, partamo dulu tantu iyo tuka oli, nah, sudah tu, masuak-masuak bongka masin lai. Ah, patuah tu bule, panjang 10 lai. Kalau dek bengkel Asan, banyak kagunonyo. Nan urang tahu Bang Asan ko punyo bengkel. Sakurang-kurangnyo mangganti oli oto. Hop, dah boleh? Kalau mandanga pantun bule sabanta ko, kok iyo batua itu bule, batanyolah kami ka urang Salayo ko dulu. Sakali bara tuka olinyo? Nah, jawek urang Salayo. Hop. Baru mangganti oli, rancak mambuka bauiknyo dawai. Ah, kecek dawai, daripado baganti oli, rancak mambuka bauik. Ah, itu kecek dawai. Kapiuah-kapiuah tangga tu. Tapi jawek pulo dek urang Salayo, sakali bara tuka olinyo. Nah, jaleh, boleh bangsa beko manyadiokan oli. Baitu bana, oi, di Bandang ko. Kok kandak denai satiok hari, antah kok ado dek bengkel Asan nan tak takao. Hop, nah, tahu tak? Kato bajawek dari bengkel Asan. Baulang pantun Rosa sabanta ko baliak. Kalau satiok ari baganti oli, indak ka sadang dek oli tu, kawan. Oh, oh, oh. Jangan jalan dia. Lah bocor, lah bocor, parpak mungkin dia, Bang. Indak ka sadang dek oli. Tadi, Bang. Kok kandak denai satiok hari, pulo ka Rosa, kalau satiok ari batuka uli, iyo ndak talok di abang tu. Mungkin indak kaleng sajo lai, kawin lah habih. Tarik dulu. Hah? Apo lu balantiang-lantiang? Alah, babisiak mah dawai sabanta ko, kalau ndak ka talok dek Bang Hasan manganti uli satiok ari, agiahkan ka dawai. Nanti, ah, ini dawai mah kan sakali sahari, sakali satangah hari kan nanti dia kan. Ah, bagi usaha lah. Ka padek dawai mah. Baganti kami, pai ka balaki. Janlah dibawo bibia babadiak. Judah bengkeasan, dendai lah tahu. Oi, ati kareh, paruik badaku. Ah, kan itu salah dia lah, weh. Lah jaleh sambuah gadang pitih mah, pitih wah. Nah, pajadiannyo ka Yanti yo, sakotak kan jadian. Ah, ya. Mah pitih wah, jaleh pitih je lah, Mbak. Dari Maratuak Sampono, lagu dipapanjang Mak Dapek Intan, jaro bukan dari pangana. Oke, salam gulai dulu. Sudah tu digelek lagu ka nan lain. Sudah iko kandak Marapi Sayo, sudah tu kandak dari Bengkiasan jo Pak RT. Dek Datuak Dasidi dari Pangana, Maratuak Intan Lambai pulo. Parada Datuak bakato indak, karano salayo nyo sayang juo. Coba dulu. Hop. Ya, dari Marapi Sayo, tambah lagu dipapanjang. Rosa ni baliak. Dari Kak Rosa. Ko dari Pak RT jo Abang Kiasan. Di lagu Kami Sabungkuih Aia Mato, pas kebetulan mah, nan judul lagu iko jo, papanjang tu lah lagu, dah jadi batuka tu. Tarikan lagu nan iko papanjang. Ya, dari Maratuak baulang pantun Rosa sabanta ko baliak, cuma pasan pulo ka Rosa, kini Rosa baru tahu. Tarikan dipapanjang. Jadi lagu Pak RT jo Bang Hasan, dek judul Sabungkuih Aia Mato dipapanjangkan sajo. Lah datang dari Pangana, oi dek Dasidi, nyo Datuak Sampono. Nan dek Datuak bakato indak, sayang karano salayo ado juo. Sebentar, Sa. Ya, dari Pak RT jo Bang Hasan lagu dipapanjang, cubo pulo nenek naiak lai. Dari Maratuak, baulang baliak, si Rosa aja tadi, ya. Oh. Ya, dari Dasidi dari Pangana, tambah pulo papanjang 10 lah, sampaikan lagu ka bunyiannyo. Oh, dari Maratuak dari Pangana, ko jujur dikatokan ka Rosa, jauah-jauah datang kamari, kan dek mancari sayang ko mah Rosa. Kalau mancari banci, ndak datang kamari. Serius, ah. Kalabihannyo Mak Hasan ko pado Dawai. Dek Mak Wai ko ndak ado doh kunci-kunci. Dek Mak Hasan ado kunci-kunci. Bisa, ma nan ka piuah, nah, bisa ado pulo. Mari kito panjang dulu. Nenek, nenek. Nah, ma masuak nenek? Ni dah pernah ditunjuak pernah nama nenek, dendang, dendangan kakek juga patut cek dulu. Bialah nenek manangih sajo, dek tabayang kakek kambang satiok saatnyo. Isuak kakek kambang kawin jo jando kayo, nenek agiah kado sabungkuih aia mato. Kota nenek. Kato bajawek dari kakek, bapasan pulo ka nenek, jan sabungkuih aia mato lah nenek, sabungkuih aia susu lah. Oke, nek. Kok sabungkuih oi aia susu, dek kakek kambang lah ado nan mambarikannyo. Apa nenek? Iyo, dari Dawai. Masih papanjang 10 lai ka lagu nan iko, manjalang digelek lagu ka nan lain, si Dinda pulo naiak lai. Tu kandak Dawai. Dawai kandak lah. Kok kandak Dawai ko? Mainan sabalun, oi, Dawai gila naiak. Bialah nenek mandendangan kakek kambang. Oi, sajak dulu baniaik ka nan baiak, lah kuruih nenek, ondeh kakek dek basaba. Akironyo kakek lah bajadi jo urang barak juo. Oi, nan nenek ko bakicuah sajo. Kato bajawek kayuang basamo, ko jujur dikatokan. Kalau kamari ko mancaliak nenek ko mah, dek rindu jo nenek, indak mancaliak urang parak jua doh. Itu salahnyo lawik nah. Kalau lah rindu urang ka nenek, pancaliak ka kuda sakali kan. Bia tu lah rindu urang ka nenek sakali-sakali kan. Yang lawik kan bisa rindu banyak tu. Nah, sabuah datu, kandak Dawai, tolong Dinda pulo naiak agak sarabu dulu, sudah tu digelek lagu ka nan lain. Bialah denai manangih sajo, dek takana Dawai sapanjang maso. Nyampang kawin jo urang kayo, nenek agiah kado sabungkuih aia tubo. Nak tantu dek Dawai isi hati denai, denai nan marano sajak udah tinggakan. Bapulang pantun Dinda sabanta ko baliak, nan Dawai tu samo jo Bang Tuir tu mah. Samo-samo pere tu. Kalau Dinda pulang sakali lai. Kadang Mak Pangulu dalam jalan dia.